Holy Spirit, come in, change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Alofa ma whaatalofa atu I le nei tai a fau I le ara whai mai whanunga le lei e pa ia mawalunga o se o tātou atu no pele o Samoa mai tawhai fia o le nei larulangi I le ngātai lea o New Zealand nei po Aotearoa nei ia masi o tātou atu no o Samoa ia o lo whapea ona
lala ma papa au iai le to tele o nai o tātou tangata. Le au mātutua se o lava le tinifu. Ia whaatalofa atu i le nei tai au i le suafa pele o lo tātou ali i o Iesu Keriso. Fa mele tala le whaisala mo lo wanga ngai ia whaamanu atu i a Yehova. O mea umo i tatonu i a te au ia whaamanu i lona suafa pa ia lo wanga ngai ia whaamanu atu i a Yehova. A walava nei ngalo se mea tasi o ana mea lofa na. Fo wai mai a te i tātou i le aso ma le aso. Mai ia tātou whaamanu i lona suafa mamalu e le au noa. I le ala whaia i le nei tai au. E ai le tari tonunga. E au ai a te tātou. Ona tātou ala whaia ma leifua mai whanunga le le. Ona whapea i fo leo le toi ina ma le lo matua. O mai i se i whai le tātou whawhitai ma le tātou whamanu i le atua. Ia o tātou au lia fo i le nei tai au fau. Ia tātou whawhitai ailo nā lofa malo nā ngale lei. Ia ua o ia ua toi whangu i le soifua ma le ola so tātou atunu. Ia leo mawhai ai o na tō vāwa ai mai, sila mai. Ia mau vāwa ai atu fo i le nei tai au. Ia ma tātou mawhutai i lunga o le tātou porkalame masani o le malu tai au wha le nganga. Ia mai lunga o la wala ata o le Global Kingdom TV. Ia mai le langolang sua ngai company masani. Ia o whapeon tātou whaipaanga whaatasi i le aso ma le aso le UB Group, Money Transfer o le Bravo and Tech Automatic. Ia ma se tasi o tātou company. Ia le hawa o le Love Rating. Ia whaaftai le langolango, whaaftai le mafuta mai, whaatalo whaatu i le suafa manu malolo tātou oli i o Iesu Keriso. Ia tātou talo whaafetai le atua awa o lou le lei, malo alofa, o le fina ngalo fo i o e tama, ua e toe whangu le soifua ma le ola o tangata. Leo mātou toe mafuta ai, ma wheiloa ai, ma la wha i le manuia i le ni tai au. Ma wha oli ina o mātou loto i le oli mai a te oi. O le vi inga e au ma ono meo na toi fo i atu i a te oi. Awa e leia se whai loto lo mātou oli ie. Se peana whaapea mātou te le toi ala i le nei tai au. Awa o oi, o e si la fi aso lo mātou ola. O e whai tawina fo i aso mātou te ola ai i le nei larulangi. O lau a fio fo i e pule au i a te i mātou. Ai mātou whaaftai i le nei aso fau. Ua e whao popo e i aso whai tawina o lo mātou ola. Fo i le vi inga i a te oi, ta māta talo le amataina o porkalame ma le au nanga i le nei aso. E leise mea mātou te mawhaia, ai mātou te wala au wha mole mole a nganga pa ia. A fio maia te amataina ma whai wina. Ina ia i umea uma le manuia o le vi inga e fo i atu i a te oi. Ia atu maule whaatau waa i a te mātou i lo suafa Iesu. Amene. Ia, toi whaatalo whaatu i le suafa manu malolo tātou ali i o Iesu Keriso. Mai le Global Kingdom TV i New Zealand nei po au kilani nei. Ia, whea lava se meo e maua mai le tātou au nangale nei o le malu tai au wha le nganga. Ia, e leia se isi suafa mātou te momoli atu aila mātou whaatalofa. Ia te oe le o lo mawhai ona mai moa mai i le nei tai au. Ua na o le suafa lava o lo tātou ali i o Iesu Keriso. E whaatalofa mo mua i nei o tātou ainga, wō mapaanga, o lo whapeo na a vele ne o nanga malatou ala ata e mai moa maturi mta ngawai i a porkalame whaasolo. Le fola ina po le tala ina o le upu o le atua. Ina ia a vea ma wha amalo si au wha le anganga i le ngata i lea o se tau maftanga wha le anganga. Ina ia whawhanga ina se tulou. Ia le tātou ola wha le anganga i le aso ma le aso ona e iei le tali tonunga o le telo lo tātou taimi tātou te sa ili mea ai le tino tau sia leo o tātou tino ina ia whaamalia ina o tātou manao ina ia maua le soifua lau le lei o le ola manuia e le ngata i lea ia mao ona le lei tātou i tū wha le tino ia iei le ale manatu e whaapena fo'i i tātou i le tū wha le nganga. Leanga e au, ona whawhangalo tātou i tū wha le nganga, ina ia tumu, ina ia maona, ina ia le lei. Awa o aso nei whai mai le tala paulo le tusa Efeso, o aso nei o aso ua leanga. Ai au ona o mai wha so songa nei matau mawhai ngā le ali o le lolang.
o le tumu tātou i le tumu whaaleanga, pe tumu i le upu a le atua. Ai, e le mawhai launa tātou te ena pe te e i whaososonga nei po ngā ruenga le whili mo le pōriuri. Pe a whai e le ise upu a le atua ia te tātou, pe ona tala noa ia su i le tusia mātai un. Whai mei alu i whafole nganga le anga mai le whali. Mei alu mato e sa iliso nā wanoa to e fo i mai ai. A saula le ua umona teu le whali. A sau fo i o langa o ngā, whai mei alu mato e mai isi a nganga e siri atu la le matautia e fitu. Ona oso whai lo leo le whali le whai mai lea. E siri atu la le anga le la iai. E nei lo le mea mua mua. A o le whale o lo tala noa i e su e lo le whale le tātou te no nofo ai. O oe, ma. A whai la e le ma whai e tātou na leo tātou loto, ma leo tātou tangata. E saula leo so whainga le a tama to fitu, ia e fitala iei. E le ngata le to fitu le la whapopo. Whaatasi ma le tangata, Malaysia nganga le ngalu, o to avalu. Ua tili ai la le whai mai ei, ua sili atu ona le pe le anga. Le me mua, le melo na rua le la atupu. Nai lo le me mua. Ai au ai a te i tātou. Ia ona tātou lama tā pena, ia ma whaatu muina o tātou. Loto po whale anganga. Ia, i le upu a le atua. Ia la i le au momoli, i le aso ma le aso. I le ngata i lungo le o nanga le Global Kingdom TV. Ia, aso se ala ata o lo whapeo na whaasoa i nai. Le upu a le atua. O lo whaima whaamalusi au whaale anganga i lausa valinga i le aso ma le aso. I le taimi ma le taimi. Ia ua o le taimi nei. Whamele tala a le atua i le tusia amosa. Mai ai le taimi e onge ai tātou. Ai le taimi e le ai ai se mea ai, e le ai ai se whaapea mai lo, whai mai nei whaapea ifo i tātou. Ua onge i tātou i mea ai whaale tino po le vai pea. Ai whai mai le ai ua onge le upu le atua o tātou whiua sa ili le upu le atua. Ua le maua. E au ala ia te i tātou o na tātou mātala i taimi uma e le au noa. Langa le tala lea Yesu na whai i ona so. Whai mai i o tau mātala mātatalo e le au noa. Nei o mai whaososonga ia. Ua mana o iai le tino o le loto o vai. Ia e whape i la o na whai mau si tai leo so e whawhea tātou. E hau fwoi na tātou mātala mātatalo e le au noa. Langa o le tātou sā valinga le nei vai tau o tātou iai. E le whai ngofie. E te aru atu i luma whawhita auli. E te soso atu i au tafa whita mwhaingata. E te aru atu resi au tafa o puapuanga. E te fwoi mai tua. Wā tiri pongi sā aile mele tātou te sā vavali ai. E aola ia te i tātou. Ona whaatanga le e ona le malamalama. E pūlea o tātou tangata. Ia o lea la e momoli atu ai le. Whaatalofa whaapitoe le nei tai au. Ia te i lātou malama. Ta mama tina mātutua. I le lātou tāpua inga i mauta malawa. Ia o au nā le atua. Lātou nofu tatalo. Ia maso se tasi lava. Whapeo na mafuta mai le nei tai au. Ia ma folo pea i le tātou o unanga. I le aso ma le aso. Whaatalo whatu ia te oe. I le suafolo tātou ori o Yesu ke viso. Whaisi malulu o New Zealand nei. I au kilani nei whaisi malulu. Ia o le tala o le tau. Ia e au foi. Pesi foi le funu. Tele foi i lātou o lo whapeo na awhaina le soifua malolo ina e ala i le ngase o le fulu. O le tino tinga po o tinga o so ona po ngā iwi se tulou. Ia o le whautuanga masangi lava. Tau tua nā lu saunga le mu. Tau tua nā le saunga le mu. Aua e te whatamala. Ia e wha e te leanga o whaifo isi whainga tau le nei vai tau tātou iai o tele i tu ai ngase po i tu ai ngā mai. Ia o lo whapeo na tau whetuli mai i lea taimi ma lea taimi. Ia ai awa ia te tātou o na tausi le leile soifua maloloina. Ia le ngata i le malulu o le nei atu no. A o le nei vai aso. Ia o lo whapeo na whaamanatu i nai. Le tā ua o le ngangana Samoa. Le tā ua o le ngangana Samoa. Ia e le ngata i le ngangana e whesota i ai mai lava i le tamā ma le tina matua si o lava i se tamai titi upito i titi. Ia a o le ngangana whai mai e loa ai oe i so se mea te angai i ai. Whai lava le ese o atu nuu o tafa le nei lalo langi o lo whapeo na au mauai tātou. Whai mai e loa lava oe o le Samoa. Ia i lau ngangana.
o le ngana lea tātou te fiso o ta iai. Le tio fo ia whai e le tua. Pe fili e Yesu, au na le tua, e ala i au na po whai fi au Samoa. La tau te fola ina le tala le lei i le ngana Samoa, ina ia whaafai ngofia ina. Ia nei o tātou tangata. O na malama i le upua le atua, i ro tātou lava ngana. Ia awa ua fili, fo ima tofia e le atua. Ia pala langi ia. E fola le tala le lei po le tala i le tala ia Yesu ke wiso. I le ngana palangi, po le ngana peretania, ina ia malama le palangi, i le lātou lava ia ngana. Ia o le whaafetai i le loto i le atua, ia ona o ana au na. Whaife au ma lātou whale tua. O lo whapeo na lātou fola ma tā lai le tala le lei a Yesu ke wiso. I so se e ka le sia. I so se nuu ma so se afio anga ma so se lalafanga. Ia o lo o tā lai le tala le lei e winga ia Yesu ke wiso. I la tātou ngana. Ne i tātou wha amanatu wha apitore ngana Samoa e ala i ala ngā upu mamua ngana. Ai whai mai ole ma tā whai o ia le whaife au. Na wha au pe na whae. Na wha manuia i ai le atua. E ala lea i le fola ina o le tala le lei a Yesu ke wiso langa o le tala lea. Po le upu o le atua e iai lona taununga. Lea la e ala ai o na ngapa tia timu ia o lo ia la ina au na le atua i le aso ma le aso. Le malolo i le au ma le po i le sa i dinga o se tau maftanga wha le nganga. E moli atu. Ia e whai maoso e wha manatu. E tā pena, lo tātou wola wha lea nganga. Langa iai le mea lawa umana ta pena i lea tua. Po o le manuia, tātou te tau nuu uma iai. Na, leanga o le tātou tau singionga lea. O le tātou waa whau whaatasi. Ia, po le tātou wholaunga. Lea tātou te iai le nei lalo langi le tū mau. E halo maali ai lo tātou waa. Ina ia tau i manu le wholaunga. I lea. Ia i le manuia o umana ta pena i lea tua mo i tātou. Le ti ofa me le tala ta mi ti o tavita po le to ino tavita po le tupu longo a o tavita mai le tua asu e ase mea e pito sili o na o nau ma o mana o iai mai ia o iai i le mamalu o lau fio i aso uma o lo wola aia tātou te le ono o le langona le na langona ina tavita ia tātou iai le mamalu o le tua i aso uma o lo tātou wola ia o le tūlanga le nai au ia te tātou so tātou atunu. Ia, ona tātou tausini o uma iai. Ia, leanga o le manuia lea. O le manuia lava lea na ta pena i lea tua. Pe ona talanoa lea au ona lea tua i lea sawhai mai. Na sa ili lea tua se tangata na te toe whaamaliaina lo na whina ngalo. Ia pe tai ele i maua. Leanga uanga sala tangata uma. Talu le rua i tangata. Ona toi ta pena le tua ia lava. Ina ia saunia le whaoratanga. Pe whaamaliaina lona whinangalo. Ina ia sauwhanga uma lava i tātou uma. I le manuia wa uma na ta pena i le tua. Mo le tangata na ia whaia. Nanga le tala le tua whai mai e le mana o e whanau se tas. O lana ngā luenga na whai. Tātou ia. E le whinangalo le tua tātou te whanau. Pe tātou te o le afi e whaamavau. A o le nau ta inga ma le whina ngalo tu tasi o lo tātou tāpa au sili o le langi. Na ia ta pena i e sulo na alo pele to tasi. Ina ia sau e maliu. Ma sui tu langa mo i tātou. Ina ia tātou o ese mai le leanga. Tātou o ese mai leanga sala. A ia tātou tilo atu le sa tauro na tau ai Yesu. Na ia sui tu langa ai. Na ia tau ave ai lea. Pe mei na tau ave e Yesu. Le maasiasi, whaamaina. Leanga uma tātou, mai ua tau leanga ina, ua tau wanga sala ina o ia. I lunga o le la au, ina ia tau āmi o tonu ina i tātou, ma ia maua i tātou lea wanoa lea, ua ta pena, ma le whina ngalo lea o lo tātou atua, ia tātou sao whanga uma, i le manuia lea. Ia i le nei tai au, ia, a whaifo i o nai te mafuta mai le nei tai au, o iai se ngase o ia te oi. O la fo i se o se tu ai ngase, so se tu ai ngā mai, o lo wha peo na wha ta otolia i oe, i to tono o le fale, o le maota ngase, po na fo e te whea luai, ma le manatu o lo ato o toa le malosi le tino, a lo o iai le manu ai lo loto.
e whaamanatu atu lau por kalame o le malu tae whaaleanganga i le ni tae. Uso, tua whawhine, ta mā, tina, ata lii a whawhine. Pa meile tala le tusia i saia o whaalava lava o Iesu ke viso. Ua tātou mālolo ai. Ai whai mai Iesu o loo suafa. Tau te o atu ai. E whai ai e wha mālolonga. O le suafa o Iesu lea mātou te tau atu le nei tae au. Ia e tali tonu ai e peo na tala noa ai le roma se fulu fai po se whai mai tau tino le mutu. E o mai ai le ola. Au le tali tonu fo i le loto. E o mai ai le ami o tonu. Au le tala fo i lea e whamanatu atu le ni tae au. Whai mai le tala a Paulo mai Ioane, a Peteru mai Ioane ina ua o le malu malu. Au lo i ai le pipili po le tau. Whai mai. Sole. A mai sa utupe. Ai whai mai le tala au na ia le atua. Talo whai. Uso so mai ai a te i maua. Mali e lo fina ngalo. E leise ma aulo. E leise ma a rio. Au mate i loa. O lewa na e fia malolo. Ai pau ale o le mea le la maftango fia vatu ia te oi. I le suafa manu malolo o Iesu ke viso le Nasareta. I nā tūla ia. I nā tūla ia. Pau ale o le wha malolonga. I le suafa o Iesu fia lava le mea e wha ata otoria i mai o le tino. Mai o le mafaufau. Mai o le loto le anganga. I le suafa manu malo o Iesu ke viso e wha apea tuaila o por kalambe o le malu tai au. Tula ia. Ma ave lo moenga. O e malolo e ala lea. I lo talitonu. Ma lo wha tua. Mana tua. Pe mai a leise wha tua e le mawhai o na fia mai le tua. A leise wha tua ia te tātou. E le mawhai o na fia mai le tua ia te tātou. Na tala noa le tu sia e peru. Ia, ai, oi fo i o wha manatu le aso soifua i le nei aso. Se tausanga po se aso wha opopo le soifua ma le ola ua wha manuia ai le atua. Ia, momoli atoia lo whaanga o lau por kalame le nei tae au le maru tae wharenga. Manuia tele le aso soifua. Manuia tele le ato ina o le isi tausanga wha opopo. I aso whai tauina po tausanga whai tauina o le ola. Le anga le leina o le atua. Le alo whatu noa na o le atua. Po le alofa muti vale na o le atua tala noa ai au enga whai mai. O le alofa muti vale o le atua. E fau pea i lea tae au ma lea tae au. I lea aso ma lea aso. Whai mai e fau ai aso Ai o tātou lama. E ala e ona tātou o ese. Ma le alofa leo le atua. Whai mai o le alofa tu no o le atua. Ma lona alofa muti vale. E fau pea i o tātou lunga. I lea aso ma lea aso. Ia. Anga le leile atua i. Ia te oe lo whapeona whamana tuina lo waso soifua le ni aso. Ia ile manuia o le atua, maua ni si tausanga se tele. Ia ili soifua ma le ola. Ia walawa le whianga iai whi au ma tiute ua wala awai e le atua. A whaifo o se tamaititi po se pepe ia. Anga le leile atua e le ola tupu wae. Ina ia whao ngā ina mo ia malo na whina ngaro. Ia maua le poto. Ia ole pe ole le tampoto po le tupoto. Viu le atua whai mai pe iese si mea tasi ale tala tamaloa. Mai le atua na ole loto matala au te manao ai. Ina ia o iloa wha masino tangata ma le nuku le nei. Lea, whiala o iai le manuian whai mai le tala le atua. Whai mai le atua wale leiari son mona. O lea ua watu le mea lena e ole mai ai. E le ngata o le poto. A o mea e te le i ole mai ai. Ia whapea fo i tātou mātua. Ia tātou te talo i le atua ina ia anga le lei whanau. Ia awalo lātou ola tupu ai. Ai lo le ita lo. Ola. O le ngei ma le ngā. O Samoa i se sifo ma Samoa i se sae ua lau si tamaititi. Whaafewhea o na manuia. Whaafewhea o na maua le oli lo na loto i le ola tupu ai. Pea whai e whaalongo mai ai le tae au. Ia alu i o, alu i, alu ngā, alu le lo. Nā. E ai mana o mia. Le tala, e wha manatu pia ia te oe, le tala i le tusi a le whaata otu. He mai, o le upu po le laulau whaiva e alua tuai le ola ma le oti. O le upu te tala noa ai e tupu ai le ola, i le loto. O le upu fo e te tala noa ai e tupu ai le oti. E ola, le upu e te tala noa ai i so se taimi lava. O le soifuanga le nei tātou te sa vali ai. Ia, ma le whaatalofa whaapitoa i le sunga le whaatonu. O le nei au nanga. Po le sunga le whaawhiangainga. Ia pasta Mikaele Preta. Ia ma le whaletua ia Sara.
ia whaamālole on sa i le walawina, whaamālole on sa i whiau matiute, ia wo te tofi ai o rua e le atua, e taitaina le lafu mamoe, maoni anganga se tele, ia ua le atua malona finangalo, ia e manatu, o la tātou whaase, i le whātunga le nei, tani umai ai tātou, anga i le tātou maruta ea wha le anganga, ua e le tātou nunga, o nau whaatasi mai nisi ma lātou i pukofe, ia o se sau nisi, ia o nisi foi ua amatafe au mga aluenga, ua mai al maruta ea wha le tino, ia a o sina wha amalusi, au la wha le anganga, mai le upo le atua, ia e tā au soa ili sa valinga, ia tutu watu iau au tafa, wha moe moe le anganga o le atua, na te mo moli le loto, ia ina ia o ngā, ia whai ma vi inga o le atua, tātou musika le nei po le pese le nei, ia e mawhita mai ai le nei tai au, ia matapena ai lo loto, ia mo se wha malosi i le nei tai au. Find a time would touch over Famalosi I awale fa vai fai e wina mama le Malaina I'll let you out if I'll
Ia le tua whai mei tātou wha malolosi. Wha malolosi pe tau le taua. Ia, ina ia iu ia te ta ua. Ia le nei tau singi ona. I le pale o le ola. Ia, e le ia se tas. E le ia se isi mea. Tātou te tau singi o umai ai. Tau le taua. E le o le taua wha le tino. A o le taua wha le anganga. Ina ia iu ia te tātou. Le nei tau singi onga po le pale o le ola. Ia wa umana ta pena i le atua wha pale ei oe. Ia pe a whai tātou te a. Pe a whai tātou te wha longo, mausi tai, ma whai a lona whina ia o tātou iai i le nei lalolangi. Ona o le tātou taimi. O le wha malosi wha le ngangali nei tai au po le malu tai au e moli atu i lo maota ma lo lawa. Pea fo se meo e mafuta mai ai o le tono lo sa, o pisinisi, kompani, tono whalewhainga luenga. Ia, maso se no whanga lava o whapeona e maua mai ai le tātou o nanga le ni tai au. E whaimele tātou wha malosi wha le nganga le ni tai au. E mau le tusi le nā le tautou nomelon ta upu mua. Whai tau ina whai upo ono. E mai, na whetalai mai e o valo tātou atua i a te tātou i ho repa. Ua whapea mai. Ua lewa lo o tounu nofo i le nei maunga. E mai ua lewa lo o tounu nofo i le nei maunga. Mai ia le tua ia mose whai atu ia i lo nuu. Ua lewa tele lo o tounu nofo i le nei maunga. Ia, o tau le maunga ho repa. E mai ua lewa na nofo ai le nuu o le atua ina ua ese mai ai kupito. A o le vala lea ho repa na i le nuu na fola ina po le promised land. I le saili li ngā whai mai, e se furu tasi aso. Se furu tasi aso e ui ai le nuu pe sa wawali ai le nuu le tau nuu loi kanana. A o le mea maali e, a tātou manatu ma mawhau i ai le whata milonga le na tupui. Mai wha se furu tausanga. Wha se furu tausanga na whai malanga ai le nuu o le atua. Ai ana whaapea la e whaalongo mausitai. Ia. A whaapea whaalongo mausitai. E na o le sfultasi asoa e whai malanga pe sawa vale tau nuu lo le nuu na fola ina. E mai la le tala. E le o le mamao le malanga. Na ai le malanga. Pe le o le mamao le valea mai le maunga ho repa po le maunga o sinai. A ngai i le nuu na fola ina. Na lai o na le malanga. A tātou manatu i le tala lea na whai ai le whetalai ngā le atua ia Mose. Whai mai, Mose whai atu ia Israelu wa lewa tele. Tau titi a tau sanga no nofo Israelu i le maunga. Po nano i fola wai maunga leo horepa. Nano nofo ai Israelu e whatali e le taime a ngā iai i le nuu na fola ina. I le sa iringa la whai mes futa siaso. Ai peitai. Whai mai la e leo le vālea. E leo le vālea o māngele ngai o tara. Na mafu ai o na umile sa valinga a Israelu a ngā i le nuu na fola ina. Wa fu ai o na fase furu tausanga o ta milo. Ai ele mena tupu. Ona o lato loto ua mafu ai o na tupu le mamau po le umi o le sa valinga. Ona o le finangalo le atua e mana o e tau nuu le nuu na fola ina. I le tangata fou ma le tangata ua taritonu i le atua soifua. Ai peitai whai mai le tala. Masalo, tau mumu, ola whai, ola le taritonu, tu mau rei fo tupua. Le ai se whaalongo, tele le whaamawalunga. Wafu ai ona ta amilo lo lea. Whai mai lo lea. Mai tala le ia si o mai la ka milo hui. O le mānaia la le tusi lea le tautono me mua pea maua soa vanoa e whai tau mai ale amatanga se ia o ilo na whai wina. E ia mea mana naia nei tutonu. Ai ala ona au mai ale whai upule e ono e whai matatu wha malosi au wha lea ngā ngaile ni tae. Whai mai le tala lea tu. Whai Mose, whai a Israelu, ua umi tele ono tonu nofo le nā maunga. A se wha malosi le ni tae au ia te oele atu nuu pele.
o le ale umi talu ona e nofo i se maunga o na te tau mawhai e te aina. O le ale umi talu ona e panga tia i le mea nai te uia ia i le aso ma le aso ma le aso. E te usu atua i le tae au le ngā luenga, o le mea lea e te ngata mai ai, o le mea lea e whai mau whaafita auri, o le mea lava lea e te le fia ai, aso uma e te angai i le ngā luenga. E o ai aso sa, e te usu atua i le aso sa e te tāpua i le atua, e whaafeto ai a lau wa ai i le mea le te itai, le sao ai lau tāpua inga, le ai lo wanganga o lea. Maualunga tele le maunga le te nofo ai. Le te tau mawhai e te ae, tau mawhai e te aea, tau mawhai e te manu malo ina, tau mawhai e sopo ia le isi tu o le maunga, tau mawhai e te angai ese mai le whaafita auri lea, tau mawhai e te sola ese, pe te alu ese mai, i le whainga tā lea, e te whaasanga i pea i le aso, ma le aso, ma le aso. O omi, ua whaamatau o tai ato se tausanga, whaamatau tai ato le vai aso, whaamatau tai ato se fia masina, talu ona e nofo i pea i. Alai mana ole atua ia te oe, e te anu ese ma le whaafita aurina. A ole mea o tupu. E le mawhai ona tātou o ese, ma le maunga lea tātou te nofo ai. E le mawhai ona tātou o ese, ma whaafita auri, ma whita, ma whaingata, ma le tua nai le tātou te iai. Pe a whai e tū mau lo tātou nau e ifo pele tupua lea ai kupito. Tu mau pea i le ola whai lea na whai e Israelu. Tu mau pea i le ola fia tai. I le ola fia le taritonu, le whaatua, ola maa salo. Ha pea e le mawhai a onga o maua lea vangoa lea, leanga ele i ua onga. Leanga ele aingia o kusipasi, leanga ele aingia o whailonga, o te mau ai lea wanoa lea o te nau i ai, ina ia si iti ai lo o la whai ngā luenga, lo tūranga i totonu o le ngā luenga. E whaafeto ai oe e langona mau mawhauwhaunga, ona e nofo lea i le maunga lea i le umi e te le mawhauwhauina. A o le mea le whai mai lea tua, alu ese, alu mea mana ia, lai mana o lea tua e te alu ese ma le maunga lea o langona mau manatu, e whaato i lalo ina oe, ai mana o lea tua ia te oe e te alu ese mai ai, ai tu watu a toa alo loto ia te ia. Leangana alu ese mai tā vita mai le maunga o le leo maa moe po le nofo i uta le vau e avea matuki. Ona na tuulo na loto i le atua, matali tonu i le atua. Fia tausanga o nofo tā vita i le maunga lea. Fia tausanga o nofo tā vita i eva ai maa moe alo na tamba. Ai ina ua whaalongo tā vita o lo sa ili sese whaato i lalo ina le fili. Whai mai loa tā vita. O i le ai langa o le atua lea, te au auna i ai o le atua, e pule o le atua na whaia le langi, o le atua na whaia le lalo langi, o le atua na whaia au, o le atua na whoa i mai le malosi i a te au, na whoa i mai le poto i a te au, o te a e ai, maunga te tele, o te ifo ai i a vanu ma mea umalava, whainga tā o le puapua ngā o leo langa. Na tali tonu roa tā vita, whai mai le tala tā vita, wala wala leo mamoi. Lea la waluranga leo mana o lea tua o te alula i e whaafeko ai melea. O lea tawa aia lea. E mawhai ona tātou o ese ma le maunga, ma whaafita auli, ma whita, ma whaingata lea tātou te nofo ai pea i le aso ma le aso wafu ai o na lei lau sāwalinga. Ma ngai i luma lau sāwalinga. E mawhai la ona tātou o ese mai ai. Pe a whai tātou te tali tonu, ma whaatua i le atua. E le i whaapea na whai ngofie le savali al tamaitito o Iosefa. E le i mawhauwhauina i Iosefa o ia avea ma whaamanianga i totono o lona ainga. E le i mawhauwhauina i Iosefa o ia o le aala mai ai se whaolatanga i lona tamama o nauso. Ia, na ui ai Iosefa i whaafita auli. Nofo ai Iosefa i le fia tausanga. Alu e asi o nauso, nofo i lalo le vanu i nau ato ai e o nauso. Alu o nofo i au kaforka maaroa renga pule i lisingu. Nofo i nā, au auna i nā, matautua i nā, i le fia tausanga. Aia,
Po lea ma lea whaafita auli na ui ai le savalinga a Iosefa. Tasi ale mea na taula i ai le wa ai a Iosefa. Na o le atua soifua. Le atua soifua le whai mai tātou te au ona iai. Le atua le mana o le atua e tau ia Israelu. Ua na o ia lava ea. E tāpuai ma vivi i atu iai. E le ifina ngalo le atua i lona nu. Pe na filifili le atua Israelu ina ia. Na filifili le atua Israelu e whai mona nu. Ina ia whaali ai le matautia o le atua i so se tangata e wa ai ia Israel. Po so se atu nu e wa ai ia Israel. E o mai le teimi nei. Tātou te tala noa le matautia o le atua o Israelu. Pea tātou wa ai i wawenga na whaia le atua i le savalinga alona nu. I le ave se ina mai e le atua Israelu mai ai kupito, vai lua le sami, whaali utoto le vai, te leo wawenga o mai o me whapena. Langala o le atua soifua lea, le mana o le atua i lona nu o Israelu. Na o ia lava e whaivi inga atu iai, matapuai atu iai, me uma. Ai pangā lea lofa tu no le atua, na tau mawhai ai le li e ave eselo na nuu mai le maunga le e whaafsanga i ei pei aso uma. Ai le mawhai lava, ona o ese mai i le ola tau mumu, ola masalo salo, ola, ana le tūranga le iei tātou le taimi nei. Whela ana iai. Whamele tala le atua i tutono le tuspa ia le tusi lena whai tau ina. E le ai lava nisi o le nuune. E o le nuu lea lau, le na u tauto ai ia Abrahamo isa ako mai Jakopo. O le mea maalia tātou wawa aila iai, fia afe tangata po le nuu o le atua na malanga ise mai ai kupito, na o le to olua tangata na whatau nuu ina le malanga. Mai tangata ia, na o le to olua tangata na tu vai to tonu o le nuu fola ina. Na le to olua, mai le to se fulu na oe, to se fulu lua na oe asiasi, o le to lua lea mai le sfulu lua lea. Na o la ua lea to ino Kalepo ma to ino Yosua. A le mānai ia. A whai tātou te tari tonu. Ma wha atua i le atua. E ma whai e le atua o na ave e sea le maunga le te wa ai i aso uma o lau savalinga. E ma whai lama. Langa o le wha atua le wha atusa i Yesu i se fua i te iti o le la au a tupu. E ola mawhala. O le ata wa aia fo i leo tātou sāwalinga i le newa i tau ma le soifuanga o tātou iai. Tele na tātou fia o i le isi tū, tele na tātou mo o i le isi manuia, tele fo i ona mana o tātou loto i mea lai, ma whai mai e isi tangata. Ai o le mea pito sili o na whai ngataha ia te i tātou, e le ma whai on tātou o ese malangona, ma manatu, o le wa ainga, o mawhauwhaunga. O mawhauwhaunga loo ia te oe, ma whai ona tāo fiofi ai oe, mai lo wa ngai i luma ma le manuia, wa umana tapena i le atua, mō lou tangata. O lou wa ai lava whaatau wa ia te oe, e ala i ona e le ausia le isi tūlanga, o lewa na mana o le atua e te o iai. E le whai ngofia la lau sāwalinga, a whai o le tupua ia te oe le tūlanga lea o lou le talitonu, o lou o la whai, o la masalo-salo, o la le talitonu, wha maualunga, o le tomumu, o le ifo i tupua, o le leo sitai, le wha maoni, i tiute ma so se mea nai te i te minei. Talitonu mai, e te whiua e te angai, e te taumawhai, e sopo ia le isi tū, e te nofo ia i. Vanga nā, ua wha maualalo tātou loto, ma whai i le atua wha ma ngalo mai lo uola masalo-salo, lo uola le talitonu, au le aso le nei, ua o i loa i ma le mautinoa, o lo soifua o e le atua, o e te mawhaia me uma. Talitonu tau le lea e to o lua, o le unga, tu vai le nuu na folafolaina. O le ata fo i leo tātou, a whai tātou te leilo le atua le te minei tātou te olai. Ia. Tātou te le tu vai le manuia o umana ta pena i le atua mo i tātou. Le ola e whaavavau o lo o launga ina ma whora ina. Pe a whai tātou te tu maua i le whaitaanga, ia o naanga, ia o ulaulanga, o po ula ma me whapena, so se mea. Nanga le tala noa i le upo le atua whamele tala al kalatia na e le whai le malo le atua mo tofi o i lātou uma e whaia mea nei.
ai fe mai le tala to i na Paulo le tusia e Efeso mai ala ia oe na moi alu ese mai le Pauli uli so ia tātou te tūtū mau le valea ia o te whaamalulu atu le ngangana ona langa o le upu o le atua fai mai le a mausa wa vanoa fai tau le Efeso e 5 i ele o se upu la tu atu o le upu o lo tala noa i le upu o le atua Efeso e 5 mana ia fai mai le tala to ina o ese mai le Pauliuli ai o le malamalama wa umana mai e Yesu wa whaasusulu mai e Yesu le malamalama mo i tātou ana le talitonu fo i ka lepo ia ma Yosua i le atua e le tu vai fo i le nuu na folofolaina ai panga lava lea o a mai lau taʻitaʻiga o ia te oe se taʻitaʻi fiugofie o ia te oe se taʻitaʻi le talitonu te ilofa mai le tala a Mose Isaraelu ona o outou ua fa pea ai foʻi au o te le o'o foʻi le nuu na folofolaina ae tigā na iloa e Mose e le o'o i le nuu na folofolaina ae le alu ese ai Mose ma le loto usitaʻi i le atua pe mai le atua Mose Yosua lena a'o Yosua o ia e faataunuuina le malaga i le nuu le o i le matautia o le taʻitaʻiga a Mose ia ia te tatou le loto tele tamā o oe o le taʻitaʻi o le aiga o oe o le taʻitaʻi i totonu o se faalapotopotoga susuga i faafeagaiga o oe o taʻitaʻi o le galuega e lea o ia le tofā ma le faautautaga ae i le tofā ma le atua e te taʻitaʻi ai le valaauina ua valaau ai oe ia e manuia mea uma aua tatou te fiugofie aua tatou te faavaivaiegofie ae tatou tutu mau i le atua talitonu ma le loto faatuatua ma le loto maualalo o loo soifua le atua o ia e fesoasoaniina laugaluega o loo iai le tinā na fai e le atua e fai ma fesoasoani e fautuaina le galuega fitā ma le faigatā ao le tatou faamalosi fai mai move on ua tatau ona tatou o ese agaʻi ese ma le mea o loo faapea ona e nofo ai pea i le aso ma le aso i le taimi ma le taimi afai o loo e nofo pea i le nofoa masani o le falasā sui se nofo e te nofo ai ese foʻi lagona pe a sui se nofo e te nofo ai totonu o le falasā ae afai te alu atu lava o e te nofo a le nofoa lea e te nofo ai foʻi a faapena ai tamu fai e sui fai ma sui le agae fai ma alu ese mai i mea o loo faalaveaveina lausavali mo le atua ma lana faaolataga i lenei taeao le tatou faamalosi o ese mai le mauga ua leva ona tatou nonofo i lenā mauga au te leiloa po le ale mauga na ia te oe na e fai ma faalavelave i lausavali ua leva ona e fiaoo i le isi i tuvai ua leva ona e fiaoo i le isi i tuala ua leva foʻi ona e fiaoo i le isi manuia ae peitaʻi o loo poloka la tatou savaliga i le mauga po o pā ia e faafesagaʻi ai i le aso ma le aso ae au mai le atua fai mai le tala a Mose ia Isaraelu aua le fefe aua le matataʻu o le atua e muamua o le atua e saunia le ala o le atua e tauina le taua o le atua na te laveaʻi iā te outou aua le fefe aua le mataʻu talitonu ma le faatuatua e faapena foʻi se faamalosi iā te tatou lenei taeao o ese ma faafitauli ma mauga o loo tatou faafesagaʻi ai aua le fefe aua le mataʻu o le atua soifua o loo tatou auaunaʻi ai o ia na te taʻitaʻi o ia na te laveaʻi o ia na te faaoo o ia na te faataunuuina o tatou manaʻoga talanoa ai le tusi fai mai o a mea uma e popole ai o tatou loto ma mananaʻo ai o tatou tagata faailoa i le atua e ala i le tatalo faatoga atoa ma le faafetai ae ao na tatou augani i le atua ma tatou valaau i le atua i mea tatou te mananaʻo ai ma tatou sitaʻia le finagalo o le atua neʻi alu ese le atua ma i tatou neʻi o le mea faigatā lenā pe atuʻua tatou e le atua le aga o le mea na lena tupuiʻi
ina ua fai atu loa Mose a whai mai ia Israelu woi Mose ua mātou angasala i le atua ala mātou ua tautaua a whai mai tala le atua ti ngālana i loa o le atua leua le fia le fina ngalo le atua le le taritonu ona tangata ai whai a le atua ia Mose whai atu le nuu aua lātou te si ia le taua o te leo ia te i lātou ne i lātou ote ia e pangale le ola le usi tai o le nuu na lātou si ia le taua ia mawhano ai le tele o le soifua ia le lei lau whaalongo ia le lei lo tātou ola usi tai ma tātou langona ina le si ufofonga o le atua e ala lea i le whaitau ola na upu e feta lai mai ai le atua ia te oe maa i le aso ma le aso ma whaisau taimi mai se taimi pānga noa o le mea lea ua whai ma awala e whao le tele o le taimi o le telefoni ua whaoa le tele o le taimi o tātou tangata a lo tala noa le tusia e feso e lima whai upu e su lima anga i le spulu ono mai whao ngā tatau le taimi whao ngā tatau le aso ia e le anga le telefoni e feso o ta iai ma a inga feso o ta i ai pangalea ua a vea le telefoni ma ala e whao mai lava le tae au e tau lava i le isi tae au aso uma le vai aso ua tau le aise taimi ma le atua a o loo fia whaalongolongo mai le atua i se tala noa atu a oe ma au ia te ia tala noa i le atua e le na o le tatalo vai se taimi pānga noa tala noa pe a le te tala noa i lo utama o si au tina, si au to lua, si au whanau tala noa whapena i le atua ia o le tātou whaamalo si au le nā le nei tae au o le tatalo pe mai le tala Paulo whaamole mole le atua alofa au ane i sua malie a upu le whaalongolongo a ia ne i whaalea o ngā ina le sa tauro o Keriso a ia momoli e le anganga o le atua whaalau tele atu e le anganga pa ia o le atua lana upu i le nei tae au i a ai o loto ma fina ngalo ai a ina se mana onga ai a ina se loto au se fina ngalo ia mo le atua malona fina ngalo o te asu atu fo i vai malu i puenga i le mai mua whaafonga mai asi o tātua atunu u le nei tae au o le afo i se upu o le tau tamali i la o tau whaafonga anga ia malu ave i whale i loto ma fina ngalo e poto ale tau tai ia ale sasi le liu o lona sā por ia o lea whaamangalo mai e matua atu ina le au nanga ia whaamangalo mai ia maui mangalo ai se whaale tonu ia i le toto lo tātua li o Iesu Keriso ia o le nei aso i fe au mga luenga lava singa ese whanau ia o onga le tāpua inga ta mama tina matutua le nofo te talo au na tofia le atua i so se fata fai taulanga ia anga le yatu le atua manuia le nei aso ia la vea i le atua sausauina e le atua lo uto soifua mo lo mātou ola i le mana o le toto pa ia o Iesu Keriso anga le leifo i le atua le whaamanatuina o le vai aso le ngangana Samoa i Aotearoa ia i so o se aonga i so o se whalewhainga luenga o loo whaamanatuina i le tāua o la tātou ngangana ia ai mai a te au nei ma le sunga le whaatonu ia mo le toe lo whaanga ma whaamnianga o le nei aso i le pa ia mawalunga o se o tātou atunu ia i whaiva ma tiuti ua tutofia i lo o tō soifua e le atua whaamanuia tele le atua vi ia oe ta ma whaafetaia lo uanga le lei ana le se noa lo whaatasi mai a nganga pa ia e le mawhai ona mātou whaatau nuina ia pe whai a fua fo i le nei au nanga ai mātou te whaafetai atu i la ua fio mai ma lo whaatasi ina i mātou uai i le manuia le au nanga i le nei tae au te talo manuia o la ua fio i lunga lea i a Samoa ma le lalolangi a toa mafutaina fo i le mafutanga pele ma oi Iesu Keriso e le ngātai lea o le mafutanga ma lalata ma loa nganga pa ia nei maso umalang e o i le whaavavau lavo amen e ma amen manuia tele le ni aso Samoa tō whāsoifua Tato i hai o whai gata
lea ua o mai talofa e whaavai vai o ua ngalo e ai lau mai lea sosile lea ua lata mai talo pe ma whaamalosi ele male santa muatawi manatu ilo malosi ima umau awa ete toi fe foi foiai lenganu wenga ele faito antasi va amalo lo si ben lo uaiga talo olo ule manao no ai ngai tato ono sa imai lo afuele mau lo ai ne ta fe le au le asosile le uala tamai Famalosi, ele male santa muata.